Hug sé ro adar arm húáil ar eis ma híl. Is níl mé gíirí thu a callint a ríis. Ná bíg éanim níort. Ní chaile tú go héasca sin mé. Tá mé gíirí go dtuigh tú cicó sásta sa tá mé an casmi le a ríis. Bhí dearmad déint ar an dóí an airinn sé bheith anrá. Yeah, bhí dearmad déint am sa freisin. Tá mé ancompordach leat. So, comportach leis an cuidéile do híl a caitheamh an aonas glúm. Tá mé an rá leis, Sinéad. Tá mé ag iarraidh an cuidéile do híl a caitheamh an aonas leat. An bhósadh tú mé.